corta el contacto de tu coche. Echa el freno de mano. Tira de la palanca de apertura del capó y ábrelo. Abre el recipiente de líquido de frenos. Para realizar el cambio de discos y pastillas de tu coche, es necesario levantar la parte delantera de este y retirar las ruedas para tener un mejor acceso a los discos. Desatornilla las clavijas de las ruedas delanteras. Levanta la parte de delante de tu coche y colócala sobre las dos borriquetas. De todas formas, te recomendamos que veas el tutorial Levantar su vehículo con seguridad antes de realizar esta etapa. Después, ya puedes quitar las ruedas. No te olvides de meterlas debajo del coche. Orienta el disco hacia el exterior. Esto te facilitará la intervención. Inserta un destornillador plano en el extremo exterior del agujero alargado situado en la parte delantera de la pinza. Haz palanca con la ayuda del destornillador, tirando hacia ti para sacarlo. No dudes en introducir aún más el destornillador una vez que el espacio entre la pastilla y la zapata lo permita. Asegúrate de que has metido del todo el pistón antes de pasar a la siguiente operación. Con ayuda de una llave plana del 13, desatornilla la varilla roscada inferior. Puede que tengas que sujetar la varilla por detrás con los dedos o con una llave plana del 17. Levanta la pinza y retira las pastillas. Para hacerlo, deslízalas alejándolas del disco. Con ayuda de un cepillo metálico, limpia las cubiertas antirruido de la zapata de ambas partes del disco. Vuelve a colocar la pinza en la posición inicial. Truco: ata un trozo de cable eléctrico o un trozo de cuerda en una de las espiras, vueltas de espiral, del muelle de suspensión, con una llave plana del 13. Retira la varilla roscada superior. Una vez retirada, esto libera la pinza. Para evitar que se dañe el manguito de freno, átalo a la suspensión con la ayuda del cable instalado anteriormente. Para desbloquear el disco, introduce un destornillador plano lo suficientemente fino como para que pueda entrar entre el borde del disco y la pinza. Con ayuda de un casquillo Torx de 40, desbloquea los dos tornillos que sujetan el disco. Quita el destornillador. Según el estado de los pernos de la pinza, será necesario o no utilizar el martillo para desbloquearlos. Con ayuda de una llave en T y un casquillo del 18, desbloquea los dos tornillos de fijación de la cubierta de la pinza. Para ganar tiempo, termina de quitarlos utilizando la llave de carraca. Retira la cubierta. Termina de quitar los tornillos que sujetan el disco para retirarlo. Limpia con un cepillo metálico el cojinete y una vez hecho, aplícale grasa de cobre. Esto evitará que se deteriore por oxidación y facilitará las futuras intervenciones.
Antes de colocar el nuevo disco, hay que limpiarlo con un limpiador de frenos y papel de cocina para quitarle la parafina. Si el disco está pintado, colócalo directamente en el cojinete de rueda. Coloca el nuevo disco y vuelve a atornillar a mano los dos tornillos de fijación. Vuelve a montar la cubierta, atornillándola de nuevo en un primer momento a mano. Y terminando con una llave de carraca y un casquillo del 18. Vuelve a usar la técnica del destornillador para bloquear la rotación del disco y poder bloquear el tornillo de sujeción de este último. Quita la pinza y vuelve a colocarla. Comienza por volver a montar la varilla roscada superior, también a mano. Y terminando con una llave para bloquearla. No te olvides de quitar el cable eléctrico que te ha servido para sujetar la pinza. Aplica grasa de cobre en el extremo de las nuevas pastillas e introdúcelas en la chapa deslizándolas. Ahora puedes volver a meter en su sitio la pinza y volver a montar la varilla roscada inferior. No te olvides de colocar la nueva varilla proporcionada, que está recubierta de fijador de roscas. Ahora puedes repetir la operación en el otro lado. Después, podrás volver a colocar las ruedas de tu coche. Y volver a ponerlo en el suelo. Antes de arrancar, aprieta el tapón del líquido de frenos. Cuidado, antes de volver a utilizar tu coche, arráncalo y pisa el pedal de freno para que se junten las pastillas del disco. Conduce de manera suave y sin frenazos bruscos los primeros 50 kilómetros para no cristalizar las pastillas nuevas. Operación terminada.